Da, ano letter dyan da? Dyan ano letter dyan da? Dada, ano letter dyan da? Ano letter dyan da? Naubong. Ay, samud ang baby. Ah. Car. Car. Ano letter dyan da? Ano letter dyan da? Dyan da. Ano letter to da? Ano letter to? Ano letter to? Ano letter to? Ha? Ano letter dyan, baby? Ay, very good. Ano letter dyan? Ano letter dyan? Dada. Dada, ano letter dyan da? Very good. Ano letter dyan da? Da? Dada, ano letter dyan? Ano letter dyan? Ano letter dyan? Oh, naubo kami tatay. Padala tayo tatay dyan to. Ano letter dyan? Ano letter? Ano letter dyan? Ano letter dyan? Ano letter? Aswang dan how? Hindi ah. Ano letter na dyan, baby? Pakita, para makita tatay mo. Very good. Ano letter dyan? Ano letter dyan, Bia? Oh, very good. Ano letter dyan to, oh? Ano letter dyan? Dyan, dada. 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 Baby. Da, ano letter dyan, da? Ano letter dyan? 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 Ano letter? Ano letter dyan? Ano letter dyan, baby? Ano letter anay dyan? Ano letter? Ano letter dyan? Da, ano letter? Ano letter anay dyan? Why sa mood? Naubo.